Abahinji b'amajani abarkwegitiro muri Galati Growers Company beterire nduru barakushaba government okubayamba bagwisize factory yabo hamwe no kubanyegeza amajani. Kubeji company tiyomwe ni ka cooperative, so abo kuba atuireho ebintu bingi ebikubaho mu factory yitu, obushumambuzi, okashashurwa amabanja mingi n'ibindi ebikuretera embera ya business yitu yagaruka hasi. Tukasanga factory yitu kuchumbagira kuona twine financial discipline, buri manager nakuru kuyayenda wa finance namba mukosa kuba kwenda nubiya kwasomera gutabo byo kunkosanga board ne mu influencinga abakwicya kuyakoze imbere yaguma ne kora mpora Enchiko zona abatwire nubazikora ha factory ya Kyamuhunga konka kuhabireho butikirizana na bamwe habebembezi ba factory nuko ruchiko rukurutwara Bushenyi binja kubanza sente zabo n'abahinja bakusupplying abakoreta amajana gabo abo basiye myezi mukaga batakushashura abakabiri n'abakozi abagasa amajani abo basiye myezi n'abatakushashura abakashatu n'abenku abakoreta enku zo komesa amajani abo basiye almost myezi 8 nabo batakushashura abakana n'abaga transporting abakagiye home field bakagareta factory abo bari mu myezi 9 nabo batakushashura n'abana bitabaga makabashita mababze school fees na zaroni akasente kama cyane kubahire akasiringi kine kachi ako n'abantu bamushaje bariziko mbome. Urukiko rwebembirwe RDC wa Bushenyi hamwe n'urukure by'amajyano mu ihanga ryona kandi ababorekero kuteganisa ubwo mu factory ko batwire bakora heriye biragiro ebiro kutegeka amajani kandi istwata nacho twagira ngo twenda kurwana na factory ahabo kuba twenda ko rumbuteka no mburinganiza kuri factory yabo mweneze nchiko zuruho akataho azo koti injection na porte che kone ko kandi urki enanka factory yitweji netega kuba ine enchiko na board erukora ishongane ya leadership ishongane ya AGM ishongane y'ubuyobozi bango sherune abiti bagira mu kinari baraturangiza barahanga ibindi bizakoreki address the question of leadership through the economies of AGM, then the rest of the issues of fertilizer, power, fueling, dirty, all that will follow. Nagamba na mpereza yaje mu bintu cy'uko bwabo ashobora cy'uko bwamuraga hata na roho bireka kwatatu ibishirana bikazara ekirugi nari abarwetabire muborekere n'ekindi kizubu cyabamwe abaresere dini n'enganda nuko kushaba gavumenti okutaho mu nshongeji gasha kwa Ben Moz.